Wa do tuta avbe television. Ha? U ye lecture. Ẹmwata, wa ghe film ne ọ ke kpa. Na u na vbe fi kpẹ ye stew. Ya, gbogbo lecture, mo ni lecture. Boy. Oh, fine girl. Boy, yeah. Ah, boy. Emi no mo say. You know you finish your moko. Oh my God. Anyway, what's your name? Okay, I'm Ame. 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 Ah, Ame, zẹsi ọfọ. You are so pretty. You're so funny. Thank you. You don't know we stay here? Yes, wa mi re. Really? And imẹ de ku ejo na mẹ vbe ye. Anyway, sha, I da ke worry re. Ah, honestly, my. Because when I'm with Hawaii. Really? Yeah. Okay. So, pretty girl, I would like to know you much better. You don't take much of your time. Please, just give me your number. Lahọ. Ah, you tell me number me ladian sha, but let me just give it a try. I hope we can extra disturb. No, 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 I won't. I won't. Okay. Number one. Okay, no problem. Amen. I'll call you. Okay. Okay. Let me drop you off now. Really? Eh, Mama, yeah, call you. I would want to know you more better. Eh? Koyo. Ẹyin mẹ, ẹ kuku mẹ. Well, welcome to my house. Thank you. Wow. Feel free. Beautiful. Yeah. I love the house. You look like your own mercy. Oh, wow, feel free. Ah. My goodness. So big. So big. Oh, your mercy. Yes. Oh, wow. The bathroom, I love it. This table. Table, table, table. Hey, baby. Come, let's go inside. Oh, wow. Wow. You're welcome to my home. Come. Go on. Mommy. Kọe. Go on. Kọe. Mommy. Wa sẹ. Kọe. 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 Egbe wo ye? Kọe. Edi aya ye wa. Sa wẹ sẹ. Kọe. Ọ wẹ vbe erha vbe yọ. Ọ ye sẹ. Kọe. Wa ke gbe. Mommy. Wa kele ke gbe. Eh. Iye mama mi. Ma ke gbe. Ma ke gbe o. Kọe. Ikpọn Osanobua wẹ, ovbi ni ẹ, ovbi hẹn mwẹ nian. Ẹhẹn, ọ de yọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ kẹkan na gui, akọn vbe amwẹ gha gui, baba ne baba ne iran vbe dọlọ nẹ. Wa gha dobọ gui, ẹmwẹ ẹzọ na, unu ya gui, unu vbe ya tae. Wa dobọ gui, wa ghi ya talọ ma, wa vbe ta ẹmwẹ uwa, ẹmwẹ ọmọ ye gbe iye. Erha ima rre owa nian, ọ te vbe ghọghọ, unu vbe rre. Kọe. Ya do gbe do miẹn. Ya vbe tama ẹvbo rre. Kọe. Kọe. Wẹ sẹ. Nice meeting you. Then when I say, wẹ ma nẹ, iye wa je. Kọe. Iye ọma ma ta. Osas. Really? Sister. Osas, oh my. Boyfriend mwẹ na, boyfriend mwẹ na, Osas. What's up? Hey, what? What's up? You understand, sister? Hey. Lele o, sẹ afa. Ija, ẹmwẹ wẹ ta nẹ, ẹnẹ ẹgbẹ ya rrie owa wẹ. Ẹni vbe relax owa ghẹ, owa na, paradise nọ vbe kene. How far na things na? How far nọ yọ de o? This one far well well. O sunu. Ọ wa far o. Esi wẹ wa rrie ọkpa. Ẹ ne kere. Ẹ ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn mwẹ ya mwẹ khian. Wo, wo. No be small thing I dey face o. No be small thing. Kene u gele ta na? No be small thing. Uwẹ ghe ne I na rre travel vbe ẹghẹ nii na. Ẹ na. A guy ni gha khama wẹ ne ima wẹ gba date egbe. When I dey call you that time, dey tell you now. Osas. Osas. Ẹ o gele wa rhie emwi yo rriọ. A guy mwẹ. Mẹ i ghẹ vbe ẹdẹ ọkpa mẹ die owa, mẹ i ghẹ ghẹ rhie ba ẹre. Ah, Osas na. Ẹi rẹn do miẹn ọmwa. Mẹ i ghe amẹ, amẹ da yi. Ẹi na nẹ amẹ. I na wa amẹ. I na, ọ wẹ boyfriend irẹn nọ. I na nọ na. Boy gini? I na amẹ guy ni, ne imẹ na ke travel rre, ne ima vbe wa call egbe ni, ne ima wa gbọ keke vbe phone ni. E guy na irẹn na khin na. Amẹ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ ne iran ta o. Ọ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ ne iran ta, ọ wẹ okpia ne iran wa ma rre na khin na o. Na amẹ, amẹ zẹ vbe ovbi iye ima wẹ gba khin. E guy na khin na. Ọ wẹ ne irẹn werriegbe tell wẹ, amẹ vbene irẹn i ru ẹvbo owa. Irẹn fian kpakpa ma mẹ. Vbene u ta na. Ọ wẹ, la ni sẹ o, ne irẹn gbe sunu ye gbe emwi boy ni, irẹn ma rẹn ruẹn, ne I la wowo, ẹghẹ ma na do ma, e travel ma gha ye, e travel ma gha ye o, ẹmwẹ emwi ọkpa na ma ta. Amẹ sẹ boy na wẹ irẹn sẹ, wẹ ne iran ya sẹ, wẹ irẹn wu. Ọ miẹn uwu ni wu. Uwu ni, amẹ a miẹn uwu. Ẹre ne irẹn kue gba, ọtẹn irẹn ne ọdiọn. E boyfriend ne uwa gba rrọọ. E boyfriend ne uwa va gba rrọọ for so many years. Yes. Ẹ vbe Ẹdo vbe emwa na. Ẹdo, ọdọ ni wa ke ku rre. Then, amẹ gha i wẹ, ọ wẹ iran do miẹn uwẹ. Vbene amẹ na ẹghẹ okpia ma easy vbe ẹvbo na. U ke miẹn okpia. Ọ wu. Wẹ boyfriend wẹ na khin na. She go die. For Ame to collect your boyfriend, ọ wa miẹn uwu ni, ọ like grave. Yes. She go die and she go collect. Which kind rubbish be that one? Wo si egbe nonsense ni rre. Okpia, vbene okpia vbe sẹ, ọ do a miẹn. For where? E face ya khin rhie kua ye package, Yeah, package. Package ẹre, ọ wẹ iran do miẹn wẹ ọdọ, ọtẹn uwẹ ne kherhe, ẹgba. My sister, ẹgba ẹre ẹghẹ ni nẹ, ne ọ ya dọghe vberriọ. U poison nẹ. Yes, u gbe wa. E poison nẹ, ọ wu. Yes. Ọ ni wu ye mẹ. Yes, ne ọ ya miẹn wẹ ọdọ. Ivie wẹ vbe tọ ma gbe vbọ, e ti gbe ye mwẹ wa rre odọ okpia. Mẹ, okay, ni mẹ ta na ma gba. Ọ ti gba vbe side wẹ, ọ da vbe side mẹ, ọ ma gba yeye, e ti gbe ye mwẹ. Ovbi a ta na, ovbi a rọrọ yi na, ẹmwẹ wẹ ta na. Ẹmwẹ wẹ ta na vbe unu na. Na word you dey talk so, big girl as you be. Ọtẹn uwẹ ne kherhe wa do a ra ẹdin yan, wa do a, ọ do a ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe owa wẹ, erriọ khian miẹn uwẹ ọdọ. E boy ne uwẹ ye, is ne uwẹ lele khian lẹ for so many years. Ovbi a ta na, eh? Ẹmwẹ wẹ ta na. Eh? You think say you be small pikin? A ghẹ gbe uwẹ ọmọ, uwẹ ghẹ gbe uwẹ ọmọ mọ. You think say you be small pikin? Wa kpe uwẹ a rrie ẹghẹ na mẹ. You poison her, she go die. I rhie emwi eso ye ovbi iye mẹ rae. Ehe. Oh, God forbid bad thing. You try o. Oh, ah, Ivie. Ma sẹ vberriọ na. Ah, ya ti gbọmwa wa. Then I tell you, anybody wey do anyhow go collect. Ọmwa ne ọ wẹ anyhow, eh? Okpia ni mẹ suse yi ni. Ọtẹn mwẹ ọkpa do rre, ọ wẹ iran miẹn mwẹ. My sister, that person go collect uto uto. Ẹmwẹ wẹ ta na. Na word you dey talk so. Ukpẹ wa. Since ọ wẹ yẹ guẹ, ne uwẹ ma rre bu ẹre ni, yẹ wẹ te khian mu du dade yọ, khian for me love ni. My sister, me no dey gree make dem collect my thing o. My thing na my thing. Your thing na your thing. Ye ni yo evbare ne uwẹ ya. Na go rubbish. Isẹtin gbe iye mwẹ wa, udo kpia. Isẹtin o. Uwẹ te gbe iye mwẹ wa, udo kpia. Me try. Ẹ na ko do tama. Ẹ wẹ, ẹ ti wa vbe mu, ẹ ti wa vbe wẹ ne I vbe khama wẹ a. Ah, ẹ wẹ ne rhie ọmwa ne ọ gbọmwa wa la, la, la. Da rrie owa ẹ ba tan lọ. Wẹ ti do egbe kini, u mu yan, u mu bu mẹ a de, ya vẹ si wẹ nena, wẹ ti do. Mọ ẹ ti do ẹ, ọmwa dẹ hin. Ladu mẹ ti la rrie owa kọ. Ya rere dọ. Wẹ se kọ. Wẹ rere dia ẹ ti, dia ẹ ti ni uwẹ. Wẹ gẹ ya suẹ gberra mwa na sha. Wọn tẹ mwẹ ọkpa ro. Ani vbe mu izẹ ye rẹ. Muẹ o. Ẹmwẹ ne I tama wẹ ni try ne u ru ẹre. Ayo no. Ugu mwẹ ghe vbe. Izẹ ni a gin, ọ gha gin. Wọ gin yi, wọ gin yi. Wọ gin, wọ sunu. Ivie kila wẹ nẹ. De nu vbe gha ta. Mẹ ma ru wẹ a ta wẹ, ọse wẹ ne ọ rhie emwi yọ tie. Ẹhẹn, vbọ ni de mu vbọ isunu na? Ọni, mẹ ne ọ tie uwẹ, wẹ te gbe mu. Wẹ te wa gbe mu a? De na ye te gbe ba. De na ni mu wẹ guguan. Ne u na ye uwẹ ya via tọ khian, wẹ mẹ guguan. I wẹ ọ gha suẹn ne uwẹ ye evba. Ivie ẹ ma nuẹn, ẹ ma nuẹn, ude ne u bu ọmwa ne ọ gbọ tie wa. A wẹ. Wẹ ta wa ti mi gbọ tie wa. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ẹ gha, emwi na gie wẹ ru. Izẹ ni mu yere ọ gha gie ọmwa mu ọghu ibo wa na ni ọkpa ya da mwẹ. Na hungry go kill you. Egbe vbe mu ẹre. Dene egbe na mu mwẹ yi. Baba vbe yere wa ya vbe viọ obọ nuẹn baba. U gbe isan, u mwẹ emwi ne u ru. U ẹ de mwẹ emwi ne u ru. Ẹ ya ghe vbe, u te vbe a le wan wan wu yi vbe na. Wẹ yore ne mi wu, o, yi vbe ayọ table. U vbe miẹn vbe ẹre. You no. Ẹ vbe rhie vbe ayọ sisẹ, wẹ ne u wẹ na poison nọ vbe ayọ. I'll kill you na, you die na, na be the thing na. Gie baba vbe yere. La gbe vbe de baba vbe yere na re. De baba vbe yere na re. Mẹ o, eko ni bisi. De eko ni bisi, no mama no ni. Ya lele vbe, ike baba ya lele vbe. Ya ize ni esu ni ghi le. I ghi le gberra vbe unu khian gha je. Unu wẹ ni, wọ ni no wẹ gie gu egbe ye egbe ni, unu khian gha je obọ wan na. I ghi le ya sẹ mu ladian. Ofebo dan. Ọmọ ji ẹ. Ẹ ma wọ kpe ẹ. Iwe ni do gbu inu ẹ, boyfriend mwẹ Osas. Ra yẹn yọ ẹko rre. Boyfriend mwẹ Osas, iwe nu si a mẹ. Isẹ wa van wa yanyan boyfriend mwẹ Osas si a, si a. Osas na mẹ yẹn zuwọ sẹ a. Wẹ to wẹ ma vbe khan mẹ wẹ u friend wan na te Osas. Isẹ ye ti si a, because I ma wa eba kugbe. Ye ti si a, I love ẹ. I si a. Amẹ, u sẹ ti si a. Ẹ o. Ne u na vbe ye mwẹ nọ, wẹ ne I tama wẹ. Ne u na vbe ye mwẹ nọ, ọ gha wan vbe nọ, wa vbe try mwẹ ne u try na. Wẹ ne I tama, ẹmwẹ Osas i ye te gbe ọmwa wa yọ. Sisi, sister, ne uwẹ na vbe hurt mẹ nọ di, ẹmwẹ na kan. Dọmwa vbe nọ, dọmwa vbe wẹ na na nuwẹ ọna. Uwa rẹn wẹ maybe ọtuẹn gha mẹ ọkhọ. Sister, I si a. I si a kaka. No. Ma, oh, wẹ sister sẹ, sister ma. Mẹ na i khama wẹ ne a nu si a, u si a, enu rhirhi miẹn vbọ. Biẹ ọre. Ẹ ya biẹ ọre. Si a. Iran ya ni ya rhie igho, igho ni ya mu mẹ vbe meeting, ọ ma ta mwẹ. I ma vbe ne ya la wa, vbe ne ya la wa. Iran viọ emwi ye obọ gha vbe oyi na. I wa mu igho, I wa viọ emwi ya wa. Omi, emwi ya wa ya rre. I wa vbe uko ni, ighe, I wa bi ne ya gbe, ọ ni do ghe ne ọ rre palọ. Emwa wa ma palọ. Na gha ne a mu ezi da mwẹ ne ebe lọ rhie gba ọda. Emwa ma ọda te wẹ ne ima i wa vbe owa na. Igho ni ma mwẹ. Igho ni ma mwẹ, ọni ighe meeting. Ighe meeting ni ya mu mẹ vbe meeting, ọni. Ọnise, ọnise, iran wẹ wa mu. Akpọnmwẹ Osanobua ye mẹ vbe kẹ wa. Ha? This year ni gbogbo. Ọni a gha ta na. Yeah, yeah, ọ ghe meeting, ghe meeting, no more problem. So apart from wẹ emwi ne iran viọ, emwi ne iran ma ni vbọ kan. Ẹ o, ọ wẹ ighẹ mi igho ni ọkpa ya mu. Yeah. Ọnise. Ọnise. A wa wẹ nu ghẹ iso. Ọnise, Ọnise. Ẹ, ọ ghi igho ne ọ rrọọ ne ọ mu. Ọ gberra iran viọ emwi, iran ma ye obọ kan. Ẹ o, iran ma ye obọ kan. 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 Igho ni iran mu, wẹ igho ni kpọlọ, ọ ya eso na. Ọnise, Ọnise, a gualọ na wẹ igho ni. Ẹ o, ye igho ni problem, Ọnise, Ọnise. Ọnise. Igho ni ọkpa nọ, problem. Ọnise. I love you so much. You wanna work with me? I know. And I love you with all my heart. Sure. Yeah. Hey, wẹ ya mwẹ nothing. You look better change it because I can't do without you. I know, I understand. Di mẹ na vbe rhie uwẹ ye wa zẹ okhuo ne ya yin, then we talk. Yeah. Sure. I know if I spend the rest of my life with you, I will have a long life. Thank you. It can't work. Ẹsunu! Ẹsunu! Agari yẹra gbọnọ! Ẹsunu! Ẹsunu! Osas ẹsunu! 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 Ọwọ ẹsunu! Ẹgbẹ́ sẹ́ni mẹ́nà! Yes! Because if I would have been. Ìgbẹ́ sunu! Go look for your own. Ya gbọ́dọ̀ gbọ́. What's wrong with her? Ya gbọ́dọ̀ gbọ́ sẹ́ni wẹ̀. Ìwà jù ẹ̀ yẹ sunu ẹ̀ wọ̀ ẹ̀ nà tàmì yẹ̀kẹ̀. Ẹsunu! Osasi, ọna mudia ni rre eva ya. Ọna mudia ni ra ya. Okele na, la wo wo sọlọ ba ya, wa mẹ mudia ni ya na ya mẹ, la mẹ. Ya na ya mẹ. A ghẹ mi lele nọ lele. A ghẹ mi lele nọ lele. Hey, aye mẹ. Ah, amen. Kọ, iran wọ ye. Egbe wa do gidi okay. Ah, I wẹ do miẹn wẹ. Since ọtuẹn rre owa na wẹ ne I wa ye opportunity as I get tama wẹ ne I khian tama wẹ. Okay. Ẹzọ ne ọ rre otọ ne uwa vbe ọtuẹn na, are you okay with it? No, sister, I ma be okay with it. Ẹ ma na do miẹn wẹ uwa vbe ọtuẹn ne ọdiọn ovbi erha vbe iye wa eva do a khun ye ne okpia. Sister, ọtẹn wa nọ ni o. Ọtẹn hia nọ ni. Do mu ukpa mu werriẹ ghẹ re. Ọtẹn ka rẹn okpia na. Ọ kẹkẹ ne u si okpia nẹ, fọbọ ẹre ne ọ tuẹn. Hẹn? U vbe a gu ọtẹn ne okhuo si yin okpia, ọtẹn ne ọ diọn for that matter. Ẹmwẹ ne ọ kpa, and ẹmwẹ ne ọ de yọ. Shala owo la. Ọ ye wa take simplicity mwẹ for granted. Ọ ghi mẹ guan, wẹ ya wọ ne ọtẹn mwẹ a rre ọghọ ghẹ, wẹ vbe rre ne ọ wọ wo. Vbene u do miẹn ọtẹn mwẹ ni, ọtẹn mwẹ rre owa. De uwa rre kenu rrie, wa khama ẹre ni, sister, I ka khama ọtẹn mwẹ nẹ, and me now, I'm telling you now, I hate Osasi ẹ because I love him so much. Are you for real? Isi ae, don't worry, daughter. Isi ae. Amen. Isi ae. Abẹghe, mudia nẹ. Ya, usakagbe. Usakagbe na, na gu ẹguọn ni mẹ rrie na, uwa ma gbọnọ tina. Eh? Ọ wẹ, ọ kene mẹ rre na, eh? I gu wẹ guan, ẹ nu gbe ọkọtọ nu rhie ọmẹ ta. Wa gbọnọ egbe. Ọtẹn ne ọ diọn nọ. Okay, ọtẹn ne ọ diọn nọ. Yọ keke, ọtẹn ne ọ diọn te nu sẹ. A kẹ na kẹ kpa mu wẹ rẹ. Ọtẹn ne ọ diọn ma na ma rẹ, yọ keke nu wẹ ma rẹ. Okay, you na ku no wa na wa lo ẹvbo na. Iwe si a e force ma nọ. That the na ya no wẹ na. Okay, advice ni mẹ rhie nu wẹ, ne wẹ ke tell me wẹ, ọ ma dey useful. Una come advice me. Una come advice me. I'm always say a love of my life. Isi ae. A love of your life is this. Sister, wait to Daniel. Ọtẹn mwẹ, iye ju wẹ wu mẹ ade. Because when we ba na wa lu pa. Ghẹ ya mẹ, ọtẹn ma gie vbene u rhie a. Sokpan ẹ ma ta tama wẹ. Eh? A vbe ho wẹ ọtẹn, ọ ka vbe rhie ọdọ rre wẹ. Any time wa. Te ko ena ene, eki nu do na, ena ro kpa pay. Sister Lao, Sister Lao. Usaka uwẹ na, kpọnmwẹ gidi ru. Oh! So again, na iran ta mẹ na wẹ irẹn ti si e boy na, ne ọ tie irẹn nọdiọn. Dede, wa si ẹre ne ovbi ẹre bọlọ, na rrie okhuo. Wa ke ya si okhuo ye owa na. Uwa i kọ ma si e boy ẹre. Eh? Vbene a ya rre ẹvbo na ma na yi obọ ẹre ye. Ne egbe na do ni. Eh? Usaka ne ọ gbuẹ o. Amen. Ọ ma i kuẹ ne mwẹ do wẹ ne a do tua rrie okpobọ iran ye ghi rrie owa. Emwi ne ọ wa sunu vbe owa na, ne ivbi ima eva na. Iyọghe Meri vbe amẹ. Amẹ. Imẹ do khama uwẹ wẹ ne u gu iran guan rhunmwuda akọn a rre akọn, a na ru ẹbe akọn. Akọn akpan ne rre dia ru ẹbo yi. Vbene ọ wa ye na, ne u gu mwẹ deba mwẹ rhie obọ lele, ne a miẹn ẹvbo keke ẹre, a do gha gbe aro ye mwẹ. Osanobua na ya gie ima gbe ye mwẹ nọkhọ, ẹ na wẹ ne ibo wẹ a dee na mwẹ. Iyo nọkhua wa mu rre na. Ena tẹ mwẹ wẹ, ke otọ wa dee ne I wa ya rhie ruẹ. Ọ ma he sẹ mwẹ ya ye ibẹndẹ. Mẹ wa ghe ne ọkpa ọre khian, wa ghe ẹdẹ agbọn na ma ye igho. Wẹ ne ọ ghi di mẹ sẹ vbọ. Ọ ghi gbe emwi ne iran ru na nian, eti iran vbe giẹgiẹ, ye do a copy iran. Ghẹ vbe wa ghe sister wa na dẹrẹ, a ma mẹ ti gu ẹre guan, iran vbe do nẹ, iran vbe do nẹ, iran vbe wẹ erriọ nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene mẹ ghẹ re na, ma khian tie iran eva kugbe na, tie gu iran guan ọkpa. A gha tie iran eva kugbe na, amẹ ma ghẹ Emeri diẹn irẹn, Emeri nọ khian ru emwi ọdiọn, ọdiọndiọn ọvbokhan ọvbokhan. Ma rẹn ko tie Emeri, a i gu ẹre guan vbe iyeke amẹ, a vbe tie amẹ, a i gu ẹre guan vbe iyeke Emeri. Ọna rẹn emwi ne a tama ọna, ọna rẹn emwi ne I tama ọna. Erriọ ima khian ya ruẹ. Rhunmwuda ma fi mẹ, ne iran do gbe ẹkhin emwi na khian gha sa mẹ yi. Ọni wẹ miẹn a, urhiẹ kpe urhiẹ ki, a do gha viọ iro ye ọgha khọe. Ghẹ yi iye iran ne ivbi iye eva na gbe na ye okpia kpa. Ọni, ọni. Ọvbokhan eva gbe yan, vbene a ma na lẹ, a ghi tọẹn. Sẹ ehia, ọmwẹ ke na khẹ mu ugbo sa kere yan tọn. Ekhue mu. Ekhue mu vbe aro wẹ ivbi iye eva ikhuikhuo gbe na ye okpia kpa, vbene okpia ni vbe nene ẹre gold. Wa danmwehọ na, emwi ne I khian gha danmwehọ vbe owa na, ne iran gu uwa ghọghọ. Vbene ọ ghi ye na nian, I mu ukpa wẹ ne I mu werriẹ ghẹ re. I yayi wẹ Meri gha sẹ rae nẹ, amẹ. Odẹ vbo, rhunmwuda amẹ ma rẹn wẹ Meri ka zọ ọse. Ẹ, ọ ma rẹn. Ọ ke do miẹn amẹ, sẹ ya, Meri ọ vbe ọdiọn. Ọ sẹ ya ne u ghi ye nẹ kherhe. You allow the sleeping dog lies. Wa họn na. Wa họn na, Meri. Iyọn nẹ, baba, I sẹ rae nẹ o. I sẹ rae. Wẹ vbe vbo? Baba, I sẹ rae, I wẹ mọ. Ọ ma. Vbene ọ ghi dẹrẹ ne uwu eva gbe yan, a ma la ghi tọn. Wa eveva, wa ya obẹghe ẹre, wa wa vbe kha wẹ wa ma ghi vbe emwi ne ọ vbe sunu vberriọ. Wa eva sẹ rae. Ẹmwata nọ na mwẹ. Meri, kẹkẹ vbe amẹ, wa gha sẹ oghọn okpia ni rae. Wa sẹ rae. Iye sẹ rae. Ha, wọ khian sẹ, wọ khian na sẹ rae. Iye sẹ rae. Sẹ rae. Iye sẹ rae. Wa gha yi unu, mẹ na vbe ọghọ wa na nọ ẹmwẹ na. Wa na nọ ẹmwẹ na. Ike ni dan wa khian gbọ na. Ike ni dan. Ẹ wa gbọ na. Emwi ne ima ta na. Wa eva wa sẹ rae. Ekhue a gi wa ya khama ihu wa vbe wẹ, wa vbe ovbi iye wa sẹ. Iye, baba, uwu wa ta, because you know, ọmọ fún ẹ wẹ, iyan Meri, iyan gbara. Hey. Wa gu ẹkẹ na guan o. Isi a e. Amẹ, wa si a e. Isi a e. Wa si a e. Agua. Wa si a e, no talk people. Yes. Mary, tota. Uzọ wa vbe oke, ọ na wẹ ne ọ ra mẹ, ne ọ rre ẹzọ sẹ ẹre. Miẹn ọmwa ni. Gbọdọ ẹmwẹ uhunmwu. Wa gu mwẹ mwẹ a. Baba, isi a e. Wa gu mwẹ. Ẹ o ni tag wa. Iwinna police ma ere ya sẹ vberriọ. Na do na kha wẹ a intake or a corporal. Okorofo ya rre vbe commissioner of police, emwa ya vbiẹ. Ọ wẹ ne ọ rre Mary, okpẹ ne u ke do. Emwi ni kọ yọ ọdiọn ghi wẹ, u mwẹ right ne ọ ya rhie ya yọn ne imẹ wọn wẹ, the table wa wọn yo. Agua. Agua. Ini ti ẹrọ nọ, wa the parents talk. Uwẹ ogi yọ, uwa dun ima yọ, eni uwẹ ogi ya lele. Ma ghi rhie yọ, u ya ru emwi a be vbe ku vbe nẹ, ayọn ne imẹ wọn, u gu ẹre uwa wọn yo yọ. Sẹ hia! One carton of beer, ọ wa lele hia. Uwẹ egbe kpa, u ya dọnọ na, ọgọ nọkhua. U mu ba ẹre, vbe vberriọ, u miẹn otọ Musa ne Yoruba. Egbe ni ọhọ, egbe ọhọ ra mẹ vbiẹ o. Mẹ i tota tẹnẹ, u guọghọ ne uwa wọn do vbe idu ọmọ. A mẹ biọ. Àwọn ọmọ gba ja mi. Ìyá mi tó bá mi, ìwọ. Ìdàlá. Ìdàlá mi ò tẹ. Ekie, ekie, ovbi ekita. Mẹ la le. Elọfọ, wẹ na ti elọfọ. Baba la na gbe a. Ni jabi wa o. Ni ya ye tie. Samuyi. Samuyi. Wa ghi wa sunu. Wa o. Shema. U wa ghe yọrre vbe ovbi ọkpa vbe eva na. U wa bala ayọn ye ẹko, u tota si ko. Wa call girlfriend mwẹ. Wa vbe wa mu, u ni ghẹ degbe call girlfriend mwẹ. U call girlfriend wẹ, okpia vbe na mu, ẹ wẹ wan ayọn ba. Ohu ọkpa ne ovbi Osa na, u na wa mu ayọn mwẹ obọ, u na wa run, rhunmwuda u call okhuo, okhuo ma mu efun, efi erriọ ni. Ọnii ne ọ ma rẹn ne egbe ẹre ni, without being told, wẹ ghe gẹ ni. Kukpa gẹghẹ ne gẹ ne I ya rrie owa na, wẹ a wa ghẹ from her look, wa rẹn wẹ ọ ma responsible and ọ ma vbe mu egbe ne ọ ya settle down with somebody like you. Wẹ ọ ya lele wẹ, ẹ i re ọkpa, ẹ i re uwawa. Oga, you no dey hustle, but you know say you no dey hustle. And funny enough, these days, okpia ne hustle, e girls like ẹre. They no dey wan go. You no get money, you no dey work, you no dey do anything. Wa, u wa lele from one street to the other. Emwi ne gualọ wẹ, u gha gualọ ya khian. Okay, mudia lele ya khian, vbe okhuo ya take uwẹ serious here. Wa complain, I wa call girlfriend mwẹ. Oh, but that girl no fit love you. She just dey play along. Maybe you sabi match am, na e cause am. She no fit love you at all. Because you no dey struggle for yourself. U winna, u winna ne u gu agbọn ye, u ọkpa ne u vbe ya gualọ winna, ne u vbe winna ne egbe ruẹ. You wan end up like our papa. Wẹ gha wẹ ke ne ima wa ye na, vbene erha ima rhie ighe pension sẹ, vbene ọ miẹn igho sẹ, ọ ma vbe miẹn ọkpa ne ọ ya ru. Ọ i wa miẹn pension ni nẹ, ọ i wa miẹn nẹ, ọ ya ru kẹkẹ. Ọ i wa ni wẹ khian lele, lele. Na that place you wan follow. Eh? Ọ i wa miẹn ighe pension ni, ọ ya wẹ ne ọ khẹke ne ọ ma, ne ọ khẹke ne ọ ke, ne ọ ma khẹke ne ọ wẹ ya. Na that leg you wan follow. Ukpo ni wẹ a vbe lele a. Ukpo ni wẹ a lele. Egbe wọ wẹ. Ugbe so na ya vbe khian ladian. I vbe miẹn eke so na, na vbe winna vbe a vbe sa ẹtẹ so, I vbe bu vbe a de vbene ovbi iye ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ovbi iye ne ẹmwẹ ọnrẹn jẹ vbe tie wẹ, ovbi iye vbe do ya winna vbe sa ẹtẹ na. U jo. Wa fọ maybe boy ne u khin. Now you are crying. Wẹ a girl break your heart. Ọ ma break your heart. A chest wẹ ọ rhie kpan otọ gbagbagbagba. Then izuọ, izuọ. Uzuọ, u try mwẹ. I try wẹ, nu a rhie advice. Izuọ, izuọ ghẹ na ta ẹwa tama wẹ. U try mwẹ, abi? I try wẹ. Ẹ tu try mwẹ. A rhie advice. Lare, I gu ẹ guan. That's, imẹ vbe gbe ima, vbe imẹ gu ẹ guan. Eh. Wa gu ẹ khian. Iyọma, see, may I tell you the truth? Guy wey no get money, girls no dey follow am. Even me wey be your sister. Better, tari wa, tari wa. I no dey get 30. Get 30 ko rie. Dey drink keke. E go good for your throat. Girl don break your, oh, na good for you. Ya wa bi ya ọdọ. Ya tell her that you jo. Don break your. When we pass now, where to be babes? Where to get back connect me? Ovbi ivbi eva ne ọ zọ sin. Vbene emata ni rre, vbene ẹmwẹ ni ye, vbene mẹ rrie, imẹ ni deba vbọ, ọnii iwinna imẹ. Iran ke iran na miẹn egbe, iran vbene iran ya vbe sa ẹre. Ya wọn pẹso. Ọ ghi mẹ vbo, eh? Amẹ, ẹmẹ unu rrie. Ija, ọ ye yi. Ya ghi otọ. Pepper soup a do mu, ma gie la mwẹ egbe. Uwẹ i, uwẹ gualọ emwi ne ọ khian so sase ye ka. Ah, Osanobua wa emwi dan o. Ẹhẹn, wẹ ta na yi. Ọ ye yi. Vbene ọ ghi mẹ wa ye, Osas, ọrẹn ne ọ wẹ ẹmwẹ ọsẹ vbọ. Ne orhiọn rhirhi mu wẹ ne ọ lele. Ọ ne ọ rhie ẹre. Ọ lele na. A dobọ miẹn vberriọ nọ. Ra, ọ na vbe miẹn wẹ ivbi eva yan. Wa ru uyinmwẹ iran eva. Wa miẹn ghe, uyinmwẹ amẹ ni, ọ dia sẹ. Ya, ya, ya. Na dia wọn yọn, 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 guọguọ ma do emwa na. Guọguọ na, vbene sẹ. U gie la mwẹ egbe. Ọ la wẹ ye unu rhie emwi, rhie emwi vbe location na. Osas kọ na mu ẹkọ, ọ vbe kọ khian na vbe a sie. A ro je nọ ta. Amẹ ni, ẹmẹ ne erhu na. Ọnii owẹ. Ko gbe kavan, kavan, vbe avbe yọ dee. Iran, iran vbene iran ya suẹn, iran pa dọlegbe iran. Ke miẹn egbọn ẹre kẹ vbe a da. Ma guan yọ. Ukpokpa nọ, amẹ ni mẹ ro ne ọ rrie. Ọ ghi mẹ, vbe Osasi ne ọ wa kherhe ikhuan vbọ, ne ọ ghi wẹ mu ẹsẹ vbe ne ọ lele, ugbẹn vbe ọ je ne emwi iran na. Lagi ma wan yọn gha yọn ma do wan ọmwa na. Ra ẹ ko miẹn ghe ne ọ khuan wẹ lele. Ẹmwẹ mẹ ne ọ ye ye mẹ sẹ. Mẹ ne erhunmwu. Ko wẹ ka guan, ka sọn. Ọ ye wa yọn na, a yọn na ma vbe guẹ. Ka miẹn ọdọ ẹdẹ ugbo. Ẹ o, wẹ ya emwa na ẹ? A ke gate wo, wẹ da wo gate compound na. Ma ti wa sọn, wẹ wa sọn na. Yes. Wa gualọ khian. Yes, wẹ gualọ khian. Osas, wẹ gualọ khian. Yes. Hey, egbe ọmọ erha ne mẹ vbiẹ. Ah, you know where you're tired. You are too small. Okay, go very right. As a man who is a man, you will be by force. Oh, no, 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 no. You are a liar for saying that. You are a liar. Hey, get out from here. Get out. Uzua. Hey, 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 hey. Ah, come on. Ah, oh, what nonsense. Can you imagine nonsense? Wa gbẹ o. Ẹ jẹ́ pé ló bẹ kẹ̀kẹ́ gbà mí. Stupid. Kí ni ya ghe? Iya ghe evba ni dun, ne ma go ru, ma go ru ne uwa rẹn. Eto wẹ, ebo iran ni gua zẹ ebo, iran ye, iran wẹ, the devil you know is better than the devil you know. Mẹ sẹ vberriọ wẹ, Mary, wẹ wa kegọ. Vbe emwi ne ghẹ sunu ne ọ do sunu. Wa vbe ya rrọọ ọtẹn na. Wa vbe Mary, ọkpẹ ne uwa ke aro. Vbe emwi ne ghẹ sunu ne ọ do sunu. Wa ma gha ra akọkpa. Ugbẹn na dẹgbe miẹn egbe ni, na vbe fi ẹre fua. Mary, ọdiọn ne amẹ. So, vbe ọ ghi mẹ rhie Mary, ọ wẹ odẹ na ka la nẹ, ẹ i dẹgbe lọghọ vbe a la. Erriọ nọ, erriọ wa ta sẹ, erriọ miẹn vbọ rẹn, ọ ghẹ jẹ mwẹ. Ugbẹn, a lele ojo, a jojo ya wọ nọ na. A jojo ya wẹ, I be like ebo ne u vbe zẹ baba wẹ, iran wẹ, nene, The devil you know is better than the angel you don't know. Imẹ na vbe tama uwẹ wẹ, ebo ni ọ vbe ye ta wẹ, not how far but how well. Wẹ a ta na, okay, gbe tu wẹ, wẹ wa ghe, ne u balance emwi ya fẹ. From the, wẹ a ghe, Mary, emwi eke ne ọ na vbe zẹ, vbe eke ne a mẹ ye, ko sẹ o. Ku ya bọ ẹjọ, emwi ne ọ ma nọ sẹ vbe, emwi ne ọ ma nọ sẹ vbe, ẹ ma ta ni ye ta na. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ, ẹ nọ kpa rre emwa na. Gele gele, gele gele, Mary kan rẹn. Gele gele, Mary ẹ kan rẹn. Vbene ọ ghi ye na nian, ẹdẹ wẹ sẹ kọkọ mẹ ọgbẹn mẹ ọgọ back. Ẹ ti wa to ghe. Ọsọ kpọkpa nọ, a mẹ okhuo ni wẹ ẹmwẹ nọ. I kakabọ wẹ emwa mẹ, I wẹ ẹmwẹ kakabọ. Mary ọ ye mu go back now. My brother, say me. Okay, ma fi dọn wẹ try me wẹ be understand. Ma, vbene mẹ ye. I kue yọ. Ọmọ rhie khuo. Ẹ kue na sa. Wẹ ọ yan orhiọn ruẹ. Ẹ ti mu, but vbene I rẹn vbe ọghe, vbene wa ni gu wa rẹn, wẹ eke ne I te ruẹ ghe. Since u ma vbe take away ọnii, wẹ ọ yan orhiọn, wẹ ọ nu wẹ ẹmwẹ ẹsẹ ne ọ gha ma nuẹn. Go your heart, my brother. Ameni, ameni. Amen. Sister. Oredian. Oredian. Gualọ rẹ ugha wẹ, amen, Oredian. When was the last one? Video pa ni wa re TikTok man. Who are you? I am not sorry time. Because if I ever, man, I need to know how time than ever. Tell me when was the last one. No wahala. Amen. Bẹghe, ohinmwi mwẹ ne u do rinmwian mwẹ vbe ẹdẹrriọ. I've forgiven you. Oh, sister, are you serious? Yes. Oh my God, I'm so happy, sister. I'm so happy. I'm so happy. So happy. No problem. Amẹ o. I na wẹ ne I nọ wẹ wẹ, this guy Osas. Ọ wa gele rhie ma uwa wẹ wọn kabọ. Seriously. Ọ wa show e face wẹ ghe, you are in love. Why you wan say, as in, why you wan dinmi say? Osas. You know few things about it, like, you worry, you transfer out there too. Yes. And look, my way, ije, sabi ya ha ma wẹ. Ọ wẹ yo kpa ka je, and so many things. That's true, that's true. Things about it. Wa fo nẹ nọ tama wẹ. Is that all? Yes, ne kpa ma mi. No. Yes, sir. Ikpia. Ah! Ikpia ku ṣe vberriọ na. What's new? Osas ma hama wẹ irẹn ka miẹn. What? Sister, are you serious? Okay. Osas ma hama wẹ wẹ okhuo gu irẹn vbe owa. Sister, what are you? No, no, no. Osas ma ẹbe. Iye ti tule ma wẹ, zẹ vbe iye mẹ i da mẹ. Osas mwẹ. If I'm saying wẹ ọ mwẹ ọmọ, ọ ye vbe na miẹn wẹ understatement nọ. Osas mwẹ ọmọ. Ọ mwẹ ọmọ. Ọ mwẹ ọmọ vbe owa. No, no, sister, sister, okay. Osas mwẹ. Uwẹ gua date ẹre, uwẹ wẹ gbe. The reason why I date ẹre wẹ, wẹ vbene imẹ ye na na, age mẹ vbe khian nẹ. So, those guys, iran wa track mwẹ, iran wa mu an, iran wa lẹ. So, mẹ i ghi rẹn wẹ, ọ vbe advance and ọ vbe mu ko, ọ mwẹ emọ, de ọ nọ zẹ vbe obọ nọ, I guẹ na. Sister, no. Sẹ na wẹ. No. Sister, no. Just my view. Ma ho no yin bi na. Iye ti tule ma wẹ, zẹ vbe iye mẹ i da mẹ. It's okay, ọ na na viẹ yi. Wẹ kere ọ tama wẹ, ọ hẹ wẹ, ọ wẹ mi, ọ tama wẹ. No. It's okay, ọ na na viẹ yi. We've been together for months now, and Mama, my baby, you never knew that I could call her again. You know what? Amen. Oh, gbe ne fẹrẹ ya dee. Ọ rhiẹnrhiẹn ima wan, ẹ, unu ima vbe, ọ rhiẹnrhiẹn ima sọ na. Wẹ vbe na nọ ma mi. Oniseva, is that why you crying? Peter, imagine, almost as you know where I am. Ibokun broke wẹ, ojiẹ. Ẹ na wa kọn. Wẹ wẹ gbe egbe awọdọ. Sasi, wẹ vbene u na wẹ gu ẹse rae ni. Oshie. Emwa ni vbe ẹvbo ima. Ẹvbo a nọ. Ọ wa gbe kpa wa yọ, ọ sha wa fẹ. Erha do a nọ ẹvbo Jesu fẹ. Ọ wẹ that wẹ irẹn vbe irẹn wa mu irẹn te wẹ toilet irẹn wa ye. Irẹn ma wẹ kpa na wa gbe yan ọnii, ọ ye isan fi irẹn. Ehi. Baby. Eso. Ẹ ma wọ gba gbọn. What's wrong? You are acting strange this time around. You are acting strange. What's wrong? I ask you the other day wẹ, ọ mwẹ emwi ne u mu lẹ mẹ a? Ma wẹ wa joke ba na wa gie, the next thing, you keep me silent. Okay, what is the problem? Just that, Mama ya kọnkọn. Ẹ di say complain, complain that very day. Now we go hospital. Getting there, doctor with nothing. Same complain now. I don't understand. Forget about it. Yeah, maybe I will dress and go buy a different. You know that money, pam. It's like that. That's not what I'm saying. You act strange, you only tell me. You know where you wanna make me understand. Fine. Ugbo ma dey strong, ugbo ma ye. Stress it tomorrow morning, she will move me my hospital for the same checkup. Or tell mama if my from hospital, we go to meet our doctor in Ugbo there. No check you. Osas! Osas! Ah, Osas, u wẹ gbe. Osas, wẹ biẹ nẹ. Wẹ wa mu egbe omẹ nẹ. Ọmọ ẹ, Osas. That's why. What you don't understand? What? I don't understand. You know what? I'm done with this relationship. Come on, baby. Baby. Amen. Amen. Osas. I wẹ Osas. I love you so much. But ọ ma khama mwẹ biẹ nẹ, ọ ma khama mwẹ ọmọ. Ah, I wẹ Osas love me, but ọ gu mwẹ lẹ. Or should I just forget about the relationship? No. No, Ame, you can't. Because you love her. Okay, here you are. No, he pick it call. I can't. Ah. Samuel. Rasas. Baba. Koyo. Amẹruwa. Amẹruwa. No, ẹkue. Ẹkue, ẹkue, ẹkue. Ya kọlẹ pick call mẹ. Ẹ ke tie ẹ, ẹ mu phone mẹ. Ọ sa mẹ ẹ pick call mẹ la. Ẹ o, ọ mi, ọ mi, ọ mi. Ẹ wẹ mi ọkpa, ọ gha gi mẹ nọ, ẹ wẹ mi ọkpa. La o, ẹ ya wa kie, ya kie, ẹ lele la o, wa mu ya wẹ. Ke ta, ya mu ya. Ya, ke ta, ya ta. Ẹ lọ vbe gbe. Sister Ame. Sister Ame. Eh? Sister Ame, upstairs. What's wrong? What happened? Fado. I can get. Osas, ọ wẹ tie wẹ, ọ mu efo. Osas wa rre otọ na, ọ wa khu igbalẹ wẹ. Brother, na wo, Osas wa ẹwẹ. Brother, ọ ghi wẹ Osas, Osas biẹ nẹ, ọ mu ọmwa mwẹ, ọmọ mwẹ khama mwẹ, ọ wẹ ẹghẹ ne ọ ya rrọọ, ọ na wa mu, ọ na wa mu ẹkpẹ ọni, ọ na mu lẹ mẹ. Ẹdẹ wẹ ogbe ma ọ gia wa. Eni ya fe ọ zẹ ne imẹ na rhie owẹ yan wẹ bu wẹ a dee. Osas ma i biẹ. But ọ biẹ nẹ. Ọ biẹ nẹ, even Osas do wi mẹ sef. Vbe ọtẹn mwẹ gha guan, Osas ma ti gbe yọ unu. Gu explain ma wẹ. Imẹ rhie ne make we do understand. Osas ma i biẹ. Ẹmwata nọ wẹ ọtuẹn gele a rre evba. Even vbe irẹn do wi mẹ sef, ọ ma ti guan, ọtẹn mwẹ gha khama wẹ ọ biẹ, ọ ma ti te emwi rhọkpa. Ọ ma sẹtin guan ni, izegbe ọzọ ẹre, ogunmwẹ, ogunmwẹ guan ni ya. Eni ya fe irẹn tie a tie uwẹ ba, ne irẹn explain ni ma wẹ wẹ, ẹ i yan ọyan mu, but u ma ghi rhie ọnii ta ye, u ma ghi mu efun. Later, Ma understand. Later, a i do ya find out wẹ, ẹ Osas ọyan mu, vbene ma wu ẹguan na na, a mu ọmọ ni, a mu gie ra nẹ. Eni ya fe irẹn tie a tie uwẹ ba, ne irẹn explain ni ma wẹ wẹ, ẹ i yan ọyan mu, but u ma ghi rhie ọnii ta ye, u ma ghi mu efun. But ọ si ma tama mẹ, vbene I ya explain ma wẹ na, vbene ọ ma khama vberriọ ni wẹ, ẹ i yan ọyan mu ghe ne ọ sunu wẹ, ọ ma guan na khian kpa. U ma ghi rhie ọnii ta ye. But do ko nọ khan rhie ọnii ta ye. But ẹmwata na, ẹ i yan ọyan mu. Iwẹ Osas ọyan mu, ọmọ ghi gu Osas ya mu gie emwi biẹ ọre nẹ. Ọ mu ọmọ gie ra nẹ. Lahọ, ne khuẹrhẹ lahọ wo. Okay, but ya miẹn. Mẹ ghi yan ọyan. Ọ ma ya sẹ owa, la ọ try ne ya miẹn Idahosa na vbe owa. Igbima dede sasi ada. Brother, wẹ se. Sa wẹ se. Wẹ se. Ọ ma, a miẹn egbe o. Okay, brother. Ivbi wa gba kan. Wẹ rhie na. I ka mọ ẹki ne I na. Okay, na gele nọ. Jẹ mwẹ, come on me. Uwẹ a wẹ ne uwẹ do gha khian na? La wo wo, u levba o. Levba ẹre khẹ iran, ẹ ne u rhie iran ye ohanmwẹ. Wẹ ghe da vbe rre owa nian, ẹ ne erha rre, ọ ma miẹn evba ẹre. Mummy, nọ na wa mu kpa wa rre owa na na, a mẹ levba ẹre, levba ẹre, ọ ma ya lẹghẹ iran. Mẹ ọ wẹ nian, ẹ na miẹn ighẹ television wẹ wa ghe na, ne wẹ wa mu aro da na, mẹ kere, wẹ ighẹ kere ba nian. Ọ vbe rhie wẹ. A miẹn ghi mẹ ne ọ kpa rrie esin, ọ ghi rre do huẹn wẹ, wẹ ke yọ rre. Ya lọ vbe rre mẹ. Ekpo wẹ na wa mose. Ma, ena ko ma dọrọ wẹ nu do, wẹ o, ma like, ọ vbe nọ fit wẹ na. Ma lọ nẹ. Wẹ wa gbọ, ọ ya o. Ọ ma yi, wẹ ko. Ọ ma mọ mi. Ni gẹgẹ yo rre. Azẹ ko ni ka yo. Ni rre wo yo a? Rre wo yo. Okay. Bye. Uya, imẹ wa. Do you want to kill me? Eh? I wa tie wẹ nẹ ya, kpẹsẹ wẹ mu phone mẹ sin. Amẹ. I ti to ghe ba wẹ. I mẹ biẹ. Eh? I mẹ ya wẹ o ma wẹ ya. Sasi wa la di. Lo gbe mu a, la wẹ lo gbe mu a. Lazẹ mẹ mẹ lu wẹ do wan na. Osasua wẹ yo la ẹ, u wa ti wẹ, u ma mẹ, whereas wa mu ma mẹ wa. Why will you do that? Why would I say such thing to you? I mẹ biẹ. Biẹ nẹ sa. Biẹ nẹ. Ma biẹ. Osas. Osas, ma understand. Ogun ma biẹ. Osas, wo wẹ ma biẹ a? A ti wẹ yẹ mẹ na. Ka o kẹmẹ ma na. Osas. Yere. Osas yere. Is there something now? You see? Hey! Jimmy. Yeah. Bẹ́ẹ̀ ni, ọ̀rẹ́ màmá tó ń wọ ẹ̀ ẹ̀ màmá. Ó sá sì mọ̀ mú ni. Ọmọ mọ́. Hello, dear. Yes, so Honey. What is the problem? What is the problem? Because if I observe you well now, and there is so, you, oh, just let me know. Because sometime now, your behavior or what change, the way you are behaving, they tell you, I don't know what to say. What's the problem? Some days now, sometimes what feel worry, I don't know how, what's on. Ọni, ẹ rhọkpa, ẹ rhọkpa, ẹ o, vbe a mu emwi lẹ ẹvbo, ẹ wa. Ẹ rhọkpa, it's just that way. Egbe mwẹ ma dey strong, he say. I wa manage, egbe ma rran mwẹ. Egbe ma dey strong. Na wẹ rre owa na, ọ ma tama mwẹ egbe ma dey strong. I ma ho ne I vbe ya bother wẹ. Okay, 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 if it is so, dey real. Tomorrow morning, I will take you to the hospital. Yeah. Yes, no, I will check up. Problem is, anyway, but when I'm at hospital, if I dey okay. No problem. I'm the one to do that. I will take you to hospital. No? Oh. Okay, okay. What did I? Ma sister, go with you. Oh. Yo, ọmọ tó kàn ní orí ìmọ̀ rẹ̀. Esther Mary. Ina ho uyinmwẹ uyinmwẹ na, yẹn na wẹ yẹn wa ọdọ ima. Avbe uyinmwẹ ne ọ gbe uwẹ ne ọ wu na. Mẹ te wẹ ọkpa kan vbe ghẹ, die, vbene Esther Mary ya ru owa na hẹ, ọ ma ẹdẹdẹ yọ yeye. Ekhọe, ekhọe wegbegbe. Iye kan na rrie. Mẹ te wẹ wa ne ekhọe ọkpa kan, wẹ ekhọe wegbegbe. Ọ ghi rẹn fua, ekhọe wegbe ye. Scam nọ. Ekhọe wegbe. Ẹ o. Wa ta gbe. Wa yi rre wẹ mẹ, ẹ ọ biẹ uwa, mẹ ọ i ye uwa. Ẹki ekhọe na wẹ gbegbe khin na ba gbegbe na. Ẹ o. Ọ vbe ta vberriọ, rhunmwuda ovbi iye wa khin, wa mwẹ eke ne uwa lẹ egbe rre. Mẹ ọ biẹ uwa. Emwi ọkpa ne I khian khama uwa, odẹ ọkpa ne I khian bu uwa ẹre, ọre wẹ, wa ghẹ ghe wẹ erriọ I ya ru, ne uwa vbe wo erriọ wa khian gha ru. Rhunmwuda, gha do ha, ẹ gha fian ru use. Kevbe wẹ, uyinmwẹ ke uyinmwẹ ne uwa rhirhi gha yin vbe agbọn na, ọ gha ma, ọ gha wu, a ya ye ẹre. Ẹ vbe ma, ọ gha wu, a ya ye ẹre. Ọnii ẹbọ tie legacy. Wa i sẹ good legacy, wa i sẹ ẹre otọ ne a ya ye uwa rre. Ẹ kha wẹ ọmwa ọ wẹ emwi dan, ne uwẹ wẹ emwi dan ne uwẹ khian gha ru. Khẹke, emwi dan ne uwa vbe ru, wa ya wan egbe uwa. Emwi esi ẹre ọ ma sẹ. Ẹnẹnẹnẹ, ẹ ra zẹ owẹ ne a na dee. Wa rhie uwu uwa ye otọ sẹ. Uyinmwẹ uwa ọ ghi gba, ẹdẹ gha miẹn ota, a ye egbe rre. A ghẹ ghẹ ẹre, vbe ovbi iye uwa na, erriọ ru, erriọ nọkpa ru. Wa dẹ ẹvbo bu uwa, wa yin uyinmwẹ uwa, a ya ye uwa rre. Ọmwa gha yin ẹse, ọ ghi wu ẹse. Ọmwa gha yin ekhọe, ọ ghi wu ekhọe. Ọmọ Jesu, wẹ sẹ. Jesu kpọnmwẹ vbe gu Esther Mary gbọnmwẹ ba wẹ, owẹ gagaga, ota gagaga, ikun wa mu ma, mu gu ẹguan. Ọ gha fi wẹ. Ya ke baba mi je rre nẹ, ni gbian kua. Ya ke baba mi je rre nẹ, unu a re, unu a re nia. Ketu le vbe a re, wa le vbe owa, ugbe na re. Rhunmwuda ọna tẹrẹ nọ jọ nọ, ena ma khama wẹ na. Ya ke baba mi je ka rre, ya gbian kua. Ya ke baba mi je ka rre. Sister Mary. Ena na tie mẹ yọ, mẹ ma rre evba mẹ nẹ, ọ ghe Osadiọn egbe kua. Ọwọ ghe artist na ne wu gbe tama wa. Ẹja vbe mwẹ ne u ta na. Ọmọ mọ ọdẹ tin. U like acting strongly. Yes, I need it. Baby, I just want you to know that I love you so much and I can't do without you. You hate me. You hate me do without you. And I love you more. You know I love you more. Baby, man, I'll just kill myself. Come on, you won't die. What's the hell are you? Give me reasons. We're gonna leave. Because I worry, I want to. Come on. You know I'm a busy man. I also gualọ igho khian. I need to get a better future for both of us. Baby, are you sure you love me? I love you with all I have. I cross my heart. I love you. And I love you too. And I love you more. Okay? Lare, wa wẹ na ru, ẹdẹ ne uwẹ na ya gu ẹre guan, na ma ya gu ẹre guan. Wa wẹ na ya gu ẹre guan, na ma ya gu ẹre guan. Erha i gu ẹre guan, mẹ i gu ẹre guan. A te ọfọn na ma ne gbalaka. Ah, I ki mẹ te ra ma wa guan, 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 guan. Oghe, ẹre uwẹ ma miẹn. Wa miẹn vbe agbọn yi. De na mu lẹ enu ẹre. Mummy, vbe a ru na? Vbe a ru na? Mary nọ duza, wa nọ ma gu ẹre guan, wa van nọ mu mwẹ. Mary khama mwẹ wẹ irẹn ka zẹ ọse. Ọ khama mwẹ na wẹ do. Gie a khama, ọ ma khama wẹ irẹn ka zẹ ọse. Ugbẹn wẹ ghi hẹn nẹ. Wa i si ẹre. I si ẹre, mummy. I si ẹre. Emwi gia ba gbọ ma hun. It's better. I si ẹre. Emwi gia ba gbọ ma hun. U si ẹre. U si ẹre, ya kpẹkpẹ ahọn. Ya kpẹkpẹ ahọn. Ahọn ya kpẹkpẹ ahọn. Ahọn ya kpẹkpẹ ahọn. Igho agbọdọ ni. Kí ni kura ka sa kọ, kí ni na ẹkọ na zobọ zọ wẹ. Ẹkọ na ya piọ na zobọ zọ wẹ. Udu ama mi ẹwọ bọ. Ah? Ihu bá lọ wẹ dẹgbẹ siẹ. Idẹgbẹ siẹ. Gẹ ọmọ nu gbe wa wa na. Ọmọ nu gbe wa. Isi ẹ, mi pa. Ẹ wa sẹ. Ughọ e. Ọwọ ri ya isi ẹ, isi ẹ. Ẹ wo kpia, wa dun kẹ wo kpia. Ẹ ma wu wa o. De ne ka wo ria leke deji, mi a kha ghe e. Imalekpe nọ, ọna ma gu ya sẹ ẹdẹ yo. Eghi balekpe o. Sister, sẹ vbene ima guan. Ma ru wẹ guan. Te emwi ne ọ ta nian? Sister, wẹ wẹ ẹzọ ne ọ sunu owa na na, ẹ i re emwi ne ọ gbae, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin. I ma like ẹzọ na. Kama yo kan to wẹ titi emwi ne ọ ta. Sister, sister, la wo wo. Vbene I ka ta ẹgbọn, ẹzọ ne uwa gu owa na na ba mwẹ vbe bọ, ẹ i re emwi ne ọ gba, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin. A do mu vbe bọ, ọ khin gha si ẹzọ ne ima. Na o, ọmọ ẹzọ fua. Jide wẹ emwi ọkpa ma vbe uwu ẹmwẹ, iye ọkpa bi ima, bọ vbe do a si ẹzọ ne ima. And besides that, wẹ i mu ọrọre wẹ, ebe na, I love ẹ, no matter anything, I will gonna see ẹ. Iti to bi na do tama mwẹ wẹ, ah, sister, ebo ni si ẹ ni o. I ma rẹn ne ọ ma wa tọ ladian vbe unu. U si ala wa gbọn. Wọ́n náà wọ́n náà yìí. Wẹ́? Sala, o gẹ mọ zọ fọ. Imẹ ni yan tama, o ya very stupid. Nonsense. You understand? See, you need to see, you know, I love you so much. Since you don't get nothing in here, you must go for where else? I love you so much. You need to see, God, sister. Abi te wẹ iran ẹvbo la eva? Uwẹ. Don't tell me o, ẹ try mwẹ o. Amẹ ẹ try mwẹ, wa ya wẹ evba ni. Amẹ. Amẹ. Ọyọ na mẹ, emwi ọrọmọ nu, ọ wa na de because of that guy. Amẹ, don't tell me. Don't tell me. If I tell you what, what? Wọ́n ní ọjọ́ sí ìwọ ọgbọ́n náà. Wọ́n ní ọjọ́ sí ìwọ ọgbọ́n náà. Wọ́n ní ọjọ́ sí ìwọ ọgbọ́n náà. Ẹ wà lọ́mọ wẹ̀. Ọmọ náà dàmí nà. Umi kìlọ̀. Dàmí nà. Ẹ lẹ̀ wá, wúlẹ̀ wá. Oya, oya. Wú try. Gẹ, gẹ, wọ́n ní kí lọ fún mi. Wú try, wú try ọgbọ́n náà. Wọ́n ní kí, wọ́n ní kí. Ah, kọ́kí. Òwe kùn. Iṣẹ́, gẹ, advice ẹ o. Advice ẹ o. Wọ́n tún lu. Advice ẹ o. Àwọn wúlẹ̀ làwọn sà. Wọ́n náà wọ́n mú mi à. Wúlẹ̀ bẹ̀ bù fún mi nù. Wúlẹ̀ ìwọ yà wá. Ìmẹ̀ kí wọ́n tó ti. Wúlẹ̀ ìwọ yà wá. Wúlẹ̀ ìwọ yà wá. Gẹ, gẹ. Amen. Amen. Isi a he, egbe ne ọ mu ovbi uke ọ muẹn. Lawa. Egbe ne ọ mu ovbi uke, egbe ne ọ mu uwẹ na. Ẹ ne kere. Okiekie a miẹn ọẹn. Ah, Osanobua, wa gie ekhue a mu uwa, wa gie ekhue a mu uwa. A ghi rhie okpia ẹre, a ghi rhie ne uwa re, ọ rhie ne uwa re a. Iye Osanudazi, uzọ wa vbe rhie oke, ọ na vbe na miẹn ọsẹ ẹre. Ha, ivbi yi ivbi ye, wa gbẹn ye okpia kpa. Ah, ekhue wa mu mwẹ o. De ekhue ma mu uwa, ekhue mu mwẹ. Ekhue mu mwẹ. Ekhue mu mwẹ, ọ ma. Jorure, ọvbokhan okpia ni, ọ na vbe egbe la owa na, mẹ ọ bude. Mẹ ọ bude. Owo ẹre, ẹyẹn ya gbẹ. Iran lo yan ẹkun, ẹvbo egbe la owa na, ọ gha la owa na. Ọ na fi owẹ la compound na. Owo ẹre, ẹyẹn ya gbẹ. Ẹ ma uwa wa di yi. Uwa di yi. Ẹvbo egbe la owa na. Owu imẹ. Ẹvbo egbe la owa na. Ọ gha la owa na. Wa vbe rhie ya yo, wo esi ra wa gbẹ. A bọ ọvbokhan okpia na ya rre. Ọ ni do zagha imẹ mọ. Ọ do zagha mwẹ owa. Ha? Ọ do zagha mwẹ owa. Ah, mẹ ọ bude. Mẹ, ẹ ọ bude. Mẹ ọ bude. Ọmọ keke na, Osas. Ọmọ keke. Understand? Ẹ o, a ta mu wẹ vbene mẹ gba ko ni mẹ must wa le wẹ see by force. I don't really understand. Ivbi ye eva, ovbi ye mwẹ nọ, ovbi ye mwẹ ne kherhe, ẹ a mẹ khin. Ọ gha vbe yu ẹvbo, ọ gha vbe yu ẹvbo. Wẹ de kene ọ ni do, vbe wẹ emwi ne ọ na wẹ de kene ọ ni do. For your information, amẹ, okhuo ni wẹ ẹmwẹ with all my heart. I love her so much. Wẹ khama wẹ, Mary. Amẹ ọtẹn ne kherhe ni. Okhuo ni ọ ni rhie. I love her with all my heart. Ẹsunu! Awa, Osas, ẹsunu! Ẹhian sẹtin sunu. Ẹhian sẹtin sunu o. Ọ sunu ni. Ẹwẹ, ọmọ ẹsẹ ti sunu. U mwẹ ni right, wẹ ta ni rhie okhuo ni, ni rhie okhuo ni ọ ni rhie. Uwẹ ghe ọmwẹmwẹ khin. Uwẹ ghe te imwẹmwẹ. Uwẹ ghe rere mwẹ ma gba vberriọ ni. Uwẹ ghe rere mwẹ ma gba. Ya tobọ ye ọkpọba, I gele sẹ oyọ ru. I sẹ oyọ ru ne ẹvbo bu rre. Ne ẹvbo da mwẹ kiri udo. Ne ẹvbo da mwẹ o. Wẹ disgrace me. Give me a seat, e de mi a. E de nu wẹ, ẹ ma na gba, ma na vbe gbe. Osasi. Osasi, emọ wẹ. Osasi, emọ wẹ lẹsẹ. Osasi, ya yi, wa sẹ sọni dede, Osasi. Osasi, a wẹ na ghi na nẹ. Uwẹ unu si ẹzọ ni vbe eva. Mẹ lẹ rhunmwuda wẹ ilele rẹ dia. Wẹ i vbe trust wẹ do Osasi. Uwẹ unu wẹ miẹn mẹ ti wẹ do. You are toy with my children. Ah, Osasi ni kia wẹ la wẹ. Ẹ la. Ni mo kia wẹ la wẹ. Osasi. Ivbi vbe eva, uwẹ unu si ẹzọ ni. Osasi, vbene imẹ do na gbe ua nian. Do mu ọkpa. Ọmọ ọkpa rọ, ọkpa rọ, ọkpa rọ. Osasi. Ekpala wo to iri biẹ la wo wo la. Irọbọ la egbe kugbe to iri biẹ, irọbọ la egbe a. Ekpala. Wọ́n ti wá sí ẹsẹ̀ nínú ìwọ, ọgbọ́n náà yẹ kò rí biẹ. Ọmọ yẹn ti la wo wo. Ekpala, ekpala, esi, esi la. Ekpala, Osasi. Ekpala, la wo wo. Ekpala wo wo. Isi kẹyà la wo wo, isi kẹyà la wo wo. Isi kẹyà la wo wo. Ekpala, ekpala, ekpala wo wo. Mo pa ya mi biẹ la wo wo. La wo wo. La wo wo. Ekpala. Ekpala wo wo. Ekpala. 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 I gha ye ne unu gbe. Vbene uwa vbe trust mwẹ, wa wẹ nẹ. Eya ne trust mwẹ. Ẹ si kẹ yọ. Ẹ ya vbe gbe wa sẹ unu ni tama Osanobua. Wa gbe, wa gbe idiot. Wa gbe bi rẹ wa gbe. Vbene u ya mu, vbene u ya mu, vbene u ya mu, vbene agbọn na si ẹ. Wa gbe, wa mu wẹ gbe miẹn miẹn, ẹ gbe. Gbe unu ma na. Wa ta. Wẹ, wa ru yo wa khẹrẹ dia.